Helo, Catrin Morris dwi. Dwi'n dod yn wreiddiol o ardal Llantrisant yn Ne Cymru. Ces i fy magu yn Misgyn a mynd i ysgolion Tonerefail a Llanhari ac yna mynd i'r coleg yn Aberystwyth. A wedyn bues i'n byw yn Llantrisant am 10 mlynedd cyn dod allan i Patagonia. Dwi yn byw yn yr Ariannin ers 1998. Des i yma fel athrawes gyda prosiect yr iaith Gymraeg ac aros. Arhosais i achos cwrddais i â Milton ar ddiwedd fy ail flwyddyn yn gweithio yma. Milton yw fy ngŵr ac mae gyda ni 2 o blant. Mae gyda ni 2 ferch. Elen, sydd yn 19, a Mai, neu Maite, sydd yn 17. Beth ydy'r peth gorau am yr Ariannin? Wel, y bobl. Dwi wrth fy modd yn byw yma gyda fy nheulu, dwi'n caru fy nheulu, a dwi'n licio'r gymdeithas, dwi'n hoffi bod pobl mor gynnes yma. Dwi hefyd yn hoffi'r tymhorau. Dwi'n hoffi yr haf, y gwanwyn, yr hydref, falle ddim cymaint y gaeaf, ond hyd yn oed yn y gaeaf mae'r awyr yn las ac yn glir. Dwi'n hoffi'r tymhorau. Ond dwi'n colli fy ffrindiau a fy nheulu yng Nghymru. Wrth gwrs, dwi'n colli nhw'n fawr iawn. Felly, hoffwn i anfon Cyfarchion Nadolig i Manon a'r teulu yn Llundain, i Iestyn a'r teulu yn Hy Isaf, i Iwan a'r teulu yn Caewal, ac i Lleici sydd yn 9 am y tro cyntaf, i Lleici a'r teulu yn Rhostryfan. Felly, Nadolig llawen i bawb yng Nghymru, Nadolig llawen i fy nheulu, Nadolig llawen i fy ffrindiau, Nadolig llawen i'r teulu beb dros Gymru gyfan, ac i bawb sydd yn gwylio hwn. Nadolig llawen.